Punjabi. Bengali. Punjabi is an Indo-Aryan language native to the Punjab region of Pakistan and India. It has approximately 113 million native speakers, making it one of the most widely spoken native languages globally. It is the most widely spoken first language in Pakistan, with 80.5 million native speakers as of the 2017 census. In India, it is the 11th most widely spoken language, with 31.1 million native speakers according to the 2011 census. A significant overseas diaspora also speaks Punjabi. Bengali is an Indo-Aryan language from the Indo-European language family, native to the Bengal region of South Asia. With over 281 million speakers, it is the 5th most spoken native language and the 7th most spoken language worldwide. Bengali is the official, national, and most widely spoken language of Bangladesh, with 98% of Bangladeshis using it as their first language. In India, it is the second most widely spoken language and the official language of the states of West Bengal, Tripura, and the Barak Valley region of Assam. एक दो দুই तीन তিন चार চার पाँच পাঁচ छः ছয় सात সাত आठ আট नौ নয় 10 10 ਐ ਸਾਡੇ ਬਾਪ ਜੋ ਅਸਮਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਪਾਕ ਮੰਨਿਆ ਜਾਏ। হে আমাদের স্বর্গস্থ পিতা, তোমার নাম পবিত্র বলে মান্য হোক। ਤੇਰਾ ਰਾਜ ਆਵੇ, ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਿਵੇਂ ਅਸਮਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹੋਏ। তোমার রাজ্য আসুক, তোমার ইচ্ছা যেমন স্বর্গে তেমনি পৃথিবীতেও পূর্ণ হোক। ਸਾਡੀ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਰੋਟੀ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਦੇ। যে খাবার আমাদের দরকার তা আজ আমাদের দাও। ਤੇ ਸਾਡਿਆਂ ਕਸੂਰਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਕਸੂਰਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਏ। যারা আমাদের উপর অন্যায় করে আমরা যেমন তাদের ক্ষমা করেছি, তেমনি তুমিও আমাদের সমস্ত অন্যায় ক্ষমা করো। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਵਿੱਚ ਨਾ ਲਿਆ, ਸਗੋਂ ਬੁਰੀਆਈ ਤੋਂ ਬਚਾ। ਆਮੀਨ। আমাদের তুমি পরীক্ষায় পড়তে দিও না, বরং শয়তানের হাত থেকে রক্ষা করো।